Bonjour mes chers amis. Certains d'entre vous connaissent peut-être le célèbre conte de Noël de Charles Dickens écrit il y a plus de 100 ans. Nous avons jugé amusant de vous le raconter à notre manière en confiant chacun des rôles imaginés par Charles Dickens à des personnages de Walt Disney. C'est ainsi que le héros principal de l'histoire, qui est un vieil avare dur et cupide, sera remplacé bien sûr par notre ami Oncle Picsou. Vous trouverez à ses côtés Mickey, Minnie, Donald et Dingo, sans oublier Merlin l'enchanteur, le géant débonnaire du brave petit tailleur et la sorcière de Blanche-Neige. Bien sûr, nous avons quelque peu modifié le conte et nous avons même ajouté des chansons. Mais tout cela n'est qu'un jeu et rien ne vous empêche, après vous être diverti en écoutant ce disque, de reprendre le vrai conte de Noël de Dickens et de le lire. Il deviendra dès lors pour vous un peu moins effrayant. Les seules choses qui comptent sont les gros sous. Le seul ami de l'homme, c'est l'argent. Et ce n'est pas le chien dévoué qui coûte cher en pâté. C'est le franc, le dollar à qui ils sont bons à voir. La fraternité, c'est bon pour les pauvres et pour les philosophes aux cheveux blancs. La seule chose qui compte, c'est la bourse avec des sous dedans. Le seul ami de l'homme, c'est l'argent. Les seules choses qui comptent sont les gros sous. Le seul ami de l'homme, c'est l'argent. Et ce n'est pas le chien dévoué qui coûte cher en pâté. C'est le franc, le dollar à qui ils sont beaux à voir. On fait grand cas de ces choses qui durent, de l'amour d'une mère ou d'un enfant. Tout ça n'est que littérature, conte de fées et faux semblants. Le seul ami de l'homme, c'est l'argent. Les seules choses qui comptent sont les gros sous. Le seul ami de l'homme, c'est l'argent. Si t'arrives d'être sans le sou, t'as plus d'amis du tout. T'es plus rien dans le noir sans le copain dollar. Le triste jour où l'on vous met en terre, l'ami qui vous suit pense au testament. Un coffre-fort ne fait pas un mort, c'est ce qu'il répétait. Pourtant le seul ami de l'homme, c'est l'argent. Mon nom est Ebenezer Scrooge. Cette chanson dit bien ce que l'argent représente pour moi. En réalité, j'ai changé d'opinion depuis l'aventure que j'ai vécue un soir de Noël, il y a quelques années. J'étais, à cette époque, le plus vieil associé d'une banque de prêts connue sous le nom de Scrooge et Marley. En fait, j'étais le seul associé puisque le pauvre Marley était mort quelques années plus tôt, me laissant tout le bénéfice de l'affaire. Nos bureaux étaient situés dans une petite rue obscure de Londres. Je n'avais gardé qu'un employé, Bob Cratchit. C'était un brave jeune homme, déjà chargé de famille, et à qui je donnais un salaire si bas que le pauvre garçon était aussi démuni et aussi misérable qu'un rat d'église. Et nous étions à la veille de Noël. Il faisait un temps froid et brumeux, le bureau était glacial. Je n'ai jamais cru utile de gaspiller de l'argent en chauffant les maisons. Le seul feu qui brûlait ce jour-là dans mon bureau était une maigre chandelle que Bob Cratchit avait allumée sous son tabouret pour se dégeler le derrière. La porte du bureau s'ouvrit soudain à grand fracas, et nous vîmes apparaître mon bon Arien de neveu qui lança à la volée un « Joyeux Noël, mon oncle, joyeux Noël !» Il portait autour du cou une guirlande de houx qui avait bien dû coûter le prix d'un œuf pas très frais que j'achète au marché. Quel gaspillage! Sacrebleu, m'écriai-je! Si on m'écoutait, on ferait du boudin blanc avec tous les imbéciles qui crient « Joyeux !» Pas rancunier, mon neveu m'invita tout de même à partager son dîner de Noël. Je l'envoyai au diable en lui enfonçant sa guirlande par-dessus les épaules. Il n'était pas plus tôt parti qu'on frappa à nouveau à la porte. Cette fois, c'étaient deux individus qui brandissaient une sorte de tirelire où sonnaient quelques pièces de monnaie. Ils m'invitèrent à y ajouter un peu d'argent. « C'est pour les pauvres gens qui ne peuvent pas fêter Noël, » me dirent-ils sur un ton attendri. « Pauvres gens, pauvres gens !» Ils me prenaient pour un imbécile. Je savais bien, moi, qu'ils allaient mettre tout cet argent dans leur poche. Sacrebleu d'or! Et vite, chenapan, je ne donnerai pas un sou!
Ils quittèrent le bureau en détalant. Quelle journée! Mais le coup de grâce me fut donné lorsque Bob Cratchit osa me demander, écoutez bien, une journée de congé pour fêter Noël, une journée de congé qu'il allait voler dans ma poche, une journée de salaire. Non, c'était trop! Il insista tellement que je finis par la lui accorder, à condition qu'il vienne travailler le dimanche suivant. Il accepta et partit penaud, en me souhaitant tout de même un joyeux Noël. Je quittais mon bureau à la nuit tombante et me dirigeais à travers la brume et les frimas vers ma demeure, que je partageais jadis avec Marley, mon associé, quand il était encore vivant. Tandis que je m'approchais du porche, il me sembla soudain dans la pénombre que le bouton de la porte prenait la forme de la tête de Marley. J'eus un instant de frayeur, mais je me ressaisis très vite et, tournant le bouton, j'eus au moins le plaisir de tortiller le gros nez de Marley. Allons, allons, Scrooge, un peu de bon sens, sacrebleu, me dis-je. Marley est mort, et ce n'est pas lui qui viendrait te faire des reproches aujourd'hui. Là-dessus, j'ouvris la porte, qui grinça de façon lugubre, et je m'engageai dans l'escalier obscur. Les marches craquaient, avec un bruit sinistre. J'atteignis bientôt ma chambre. Tout était sombre. Un vent glacial gémissait sous les fenêtres. Je crus entendre des plaintes, des lamentations, des soupirs. Bref, des bruits bizarres, et je ressentis sur le visage les caresses humides de toile d'araignée. Je me mis à trembler de froid et de peur. Je claquai la porte d'un coup sec et m'enfermai à triple tour. Le temps d'enfiler ma vieille robe de chambre, et je me retrouvai assis dans mon fauteuil, devant la cheminée éteinte. Vous savez que je n'aime pas gaspiller mon argent à acheter du bois ou du charbon. Je commençais à m'assoupir, car il est bon de dormir pour éviter de dîner. Vous connaissez le proverbe inventé sans doute par l'un de mes ancêtres, qui dort dîne. Je commençais donc à m'assoupir lorsque j'entendis tinter les cloches de l'entrée. Ces cloches ne tintaient jamais. Elles étaient rouillées et hors d'usage depuis longtemps. Qui ou quoi pouvait les avoir réveillées? J'entendis aussi des bruits de chaînes. Des bruits qui se rapprochaient de plus en plus. Ebenezer Scrooge, mon ami, me dis-je, ou tu as des cauchemars, ou bien ta maison est hantée. Je n'avais pas fini de balbutier cela en tremblotant que soudain, à travers la porte fermée, apparut l'immense fantôme de mon associé Marley. Il était pâle et verdâtre, et il était enchaîné de la tête aux pieds, et ses chaînes traînaient même sur le parquet. J'étais cloué par la peur et la stupeur. Il se mit à chanter en me regardant au fond des yeux. Je vivais dans l'épargne. J'étais un avare, vivant de haine et d'eau fraîche, mais jamais de caviar. Grugeant, volant mes proches, détestant les enfants, et j'ai même fait des poches à plus d'un garnement. Oh, il est bien trop tard pour toi, cher associé, car je n'ai pas su attendre. Qu'être radin ce n'est pas bien, et me voilà couvert de chaînes, jouant les fantômes dans la nuit pleine. Être radin, ce n'est pas bien, cher associé, c'est pas bien. Montre un peu de tendresse, donne un peu d'amour, hein. Sinon, une fois en enfer, tes chaînes pèseront bien lourd. Oh, l'argent, c'est feu de paille, certain pour rendre heureux. Rappelle-toi, vieille canaille, hein, que tu deviens trop vieux, hein. Car il n'est pas trop tard pour toi, cher associé.
Si tu veux comprendre, attends. Qu'être radin ce n'est pas bien, me voilà couvert de chaînes, jouant les fantômes dans la nuit blême. Être radin, ce n'est pas bien, c'est pas bien. Marley, mon bon Marley, veux-tu me dire ce que signifient toutes ces chaînes que tu trimbales? Les chaînes, ce sont les mauvaises actions que j'ai faites durant ma vie. Aussi mauvaises que celles que tu fais. Moi, j'ai fait des mauvaises actions. Tes chaînes, lorsque tu seras mort, seront encore plus lourdes que les miennes, car tu es plus mauvais que moi. Pilote, pitié, Marley. Pitié. Je vais te donner une chance, Ebenezer Scrooge. Bien que moi, j'en ai eu aucune. Cette nuit de Noël, tu recevras la visite de 3 fantômes. Et tu feras bien d'écouter ce qu'ils te diront, et de leur mur. 3 fantômes? Comme si un seul ne m'avait pas assez effrayé déjà. Ne blasphème pas, Ebenezer Scrooge. Tu risques de t'en repentir. Dans un bruit de chaîne effrayant, le fantôme de Marley disparut comme il était apparu. À l'idée de voir 3 autres fantômes, je ne trouvais pas le sommeil. J'entendis l'horloge de l'église voisine sonner le quart. Puis la demi. Enfin les 3 quarts. Quand l'horloge sonna les 4 quarts et que je compris qu'il était 1 heure du matin, malgré le froid qui me faisait claquer du bec, j'étais couvert de sueur. Alors, un vent violent ouvrit la fenêtre d'un coup, et je vis apparaître un étrange personnage dont la barbe était aussi pointue que le chapeau et dont la vaste robe était parsemée d'étoiles et de croissants de lune. Salut, homme misérable. Je suis chargé, en cette nuit de Noël, de faire revivre le passé. Je suis sorcier fantôme, ou si tu préfères, fantôme sorcier. Mais cela ne fait aucune différence pour toi, puisque je vais te tirer après moi et t'obliger à revoir le brave garçon que tu fus dans le passé, pour mieux te faire comprendre le déplorable individu que tu es devenu aujourd'hui. C'est bien aimable, mais mais monsieur, mais j'avais décidé de passer la soirée à la maison. Silence! Tu n'as pas le choix. En route! Et avant que je n'ai eu le temps de quitter ma robe de chambre, il m'entraîna comme un fétu de paille à travers la fenêtre ouverte. Nous volâmes au-dessus des nuages gris et sales, dans la nuit mouillée par le brouillard. Il me sembla que le voyage allait durer une éternité. En passant d'un nuage dans l'autre, j'éternuais et je toussais, sans pour autant éveiller sa pitié. Mais ma surprise fut grande, quand soudain, nous avons retrouvé le sol. Dans une prairie verte et riante, où il faisait clair et doux, je vis en face de moi, au bout d'un petit chemin bordé de sapins, la jolie maison de mon enfance. Je m'approchai de la fenêtre. Dans la grande salle, tout illuminée, c'était la nuit de Noël. Je regardai mieux, et je me vis au centre de la pièce, tel que j'étais, jeune homme, dansant, avec une charmante jeune fille qui me regardait tendrement. Tous mes souvenirs de jeunesse me revinrent en mémoire. Oui, c'était Isabelle, ma douce Isabelle, celle que je voulais épouser, tant j'en étais épris. Viens chanter Noël sous la branche cueillie, comme le temps de notre enfance, au début de nos vies.
de jouer en pâte d'amande sous la manche de Guy. Essayons de mieux comprendre les petits. Avec toi sous la manche de Guy, je referai le monde. On s'aimera jusqu'à la fin des temps, à moins que d'âme les jeunes ne font. Viens chanter Noël sous la branche de Guy. Mets ton habit du dimanche, tes souliers vernis. Le temps souffle sur l'enfance et sur les bougies. Et puis l'on quitte l'innocence et la branche de Guy. Chanter Noël sous la branche de Guy, comme les temps de notre enfance au début de nos vies. De jouer en pâte d'amande sous la manche de Guy. Essayons de mieux comprendre les petits. Après toi sous la manche de Guy, je referai le monde. On s'aimera jusqu'à la fin des temps, à moins que d'âme les jeunes fondent. Viens chanter Noël sous la manche de Guy. Mets ton habit du dimanche, tes souliers vernis. Le vent souffle sur l'enfance et sur les bougies. Et puis l'on quitte l'innocence et la manche de Guy. Je regardais, les yeux écarquillés, j'étais émerveillé. Je ne voulais plus m'éloigner de la fenêtre. Mais le sorcier fantôme m'arracha à ma contemplation pour m'entraîner à nouveau dans le ciel et la brume. Mais je veux rester, je veux revoir. Tu vas retourner dans ta chambre sordide. Oh, misérable. Et tu vas méditer sur ceci. À cette jolie jeune fille, à son amour, tu as préféré l'or et l'argent. Tu as sacrifié ta jeunesse et la sienne pour mener la vie d'un homme cupide et avare. Sais-tu ce que tu es? Pauvre imbécile.